S'asseoir sur un banc et profiter de l'instant. S'oublier, savourer, se centrer sur l'essence. Ciel, c'est sensationnel à s'engosser l'essence. Là, physiquement et psychiquement présent, face à la foule grouillante déambulant, percevoir bribes de conversations éparses, mues par cette cacophonie des gens qui passent. Quelques murmures volés aux jeunes amants, au loin, le bruit d'une foire au charme attirant. On distingue ces lumières à travers les arbres. Un chien tire son maître, dépourvu de palabres. Désespoir de parents, un enfant crie, puis pleure. Probablement en proie à un trop doux malheur. Si tu ne veux pas obéir, alors on rentre. Un vif coureur qui passe, et je croise son ventre. Ses muscles sous ma vue, trop sèches, beauté brute. Son puissant corps se meut, tel un félin en rute. Mais il court bien trop vite, en tout cas trop pour moi. L'odeur du caramel me fait changer de proie. Un jeune homme s'assoit près de moi sur le banc, écouteurs aux oreilles et portable à la main. De cette agitation, en est-il conscient ? Il semble si absent, pourtant il n'est pas loin. Ça déambule en masse, en groupe, servitude, comme pour alléger leur triste solitude. Les mains dans les poches et les visages statiques, sa fin d'être trop proche, arborant la mimique. Ne tirant pas la gueule, mais pas un ne sourit. Les gens semblent parler sans écouter autrui. C'est la troisième fois qu'une poussette passe. Ça me semble suspect, ce gosse a l'air salace. Une cigarette sans flamme, là, un vélo sans frein. Ça sent là, son s'allume, ouais, t'as de bons copains. Les portables en ombre, philosophie virtuelle. Je contemple les ombres aux formes moins cruelles. Un énorme ourson rose dans les bras d'une gamine. Ça manque un peu de prose, ce tableau qui s'anime. Une poussette caoteuse, une casquette rouge. Dis donc, t'es pas causeuse. Allez, viens, faut qu'on bouge. Poussette par dizaines prouvent avec émotion que le froid de Lorraine donne procréation. Hélios, Hélios, au pied. Des notes orientales, doudounes roses fanées, un parfum trop floral. Et un enfant qui pleure, roulette de poussette, yeux baissés, beau parleur, talons et trottinettes. Un avion passe, une fuite, un téléphone sonne, ça tousse, une sinusite, un nouveau cri résonne. Qui est jaune et attend ? Pas moi, ta gueule bâtard. Léo, viens voir maman, c'est juste mon caractère. On va voir les canards ? Donne la main à Titi. Putain, comme j'en ai marre. Je suis là, mais t'es parti. Et un homme qui passe, un regard insistant. Oh, voilà une belle rousse. Me parle-t-il vraiment ? Un sifflement vulgaire ? Dois-je tendre mon doigt ? Mon silence sein de l'air, il n'est déjà plus là. Un ballon bien trop jaune, plus d'une centaine d'âmes, reggae, bande de jeunes, la canne d'une vieille femme, effluve de pétards, un appareil photo. Je me lève, il est tard, et range mon stylo. S'achève alors ma folle pérégrination. Mes pieds prennent le rythme de la foule en action. Ma tête déraisonne, je redeviens personne.